Díobh is mis Caitríona agus bhfíseán seo taispeánfaidh le Buama Folcadáin cosúil le na cuid seo. Mas mína de an amach ceochaí le dhéanamh chuinigí brandú an bhfíseán seo. Cad a bheith ag tastal. Ein ceathrú cupán ulla ullaige agus gá spúnach bard breise ulla. A bheith ar tastal ar ball. Ein ceathrú cupán sú lumite. Le cupán salan. Le cupán grán flúr nó plúr bán, mar bhfuil grán flúr agat. Cupán go le sód arán, dachachan bia, blathola, gearthirí briscaí, spúnach amad agus gná spúnach bard, agus gá bella chun ábhar a bhasca. Cuireann tód, salan, ulla agus an blathola in mála mór agus meascaíd. Is sochach eile measc an grán flúr nó plúr leis an sú limuide. Cuireann 2 spúnach bard ulla leis an meascan sin agus meascaíd. Dúirt an meascan limuide isteach sa mála níos mó, agus meas na comhábhar le chéile. Bhí cheart an meascan a bheith cosúil le gáine flach. Cur an dachachan bia leis. Líon na múnlaí atá agat leis an meascan. Glik dóibh de cheann gá ar chloig nó gathach na híthe. Seo cín a rinne meise a réir. Brú amach as na múnlaí. Nábíoh imníirt mar bhris an rianta. Cur a grúsca é, agus úsad sa Folcadáin é, mar fúdar Folcadáin. Agus sin agat é do Buama Folcadáin féin agus iad an éasca le dhéanamh. Tásúil am gur haithnig na íseán leat, ná dénig í dearmid clárú chun tuile físeán a eáil. Slán!